qu'ils arrêtent de voter mon enfance. À les entendre, ma vie n'aurait pas de sens. Je me force de garder mon calme, mais leur écoute déclenche mes larmes. Pour eux, je suis le fruit d'une souffrance, grandi avec une odeur d'innocence, devenu plus juste de mes réclamations. Étant petit, je ne me rendais pas compte de son absence. Mais aujourd'hui, quand on recant, je cherche la chaleur de sa présence. Je m'en fous que je ne sache rien sur elle, mais c'est trop qu'elle me manque. Qu'elle demeure sur terre et au ciel, tôt tard, je trouverai sa plante. J'aurais juste voulu te voir, comprendre celui que je vois dans le miroir, ou encore celle qui attise ma douleur. C'est possible, justifier ma timidité et mes peurs. C'est peut-être la dernière fois que mes larmes parlent de toi. Ma vie commence à peine et déjà recouverte de peine. Je dois être fort, malgré ces cicatrices qu'on est au corps. On me rappelle de toi, encore et encore. Merci à vous.